To jeszcze jedno pytanko, jak Wam się ogólnie tu prywatnie podoba? Jest rewelacyjnie, atmosfera jest super. Zapraszamy do naszego stoiska rodziny z dziećmi. Mamy fajne konkursy dla dzieciaków, fajne gadżety. No i mam nadzieję, że zbliżymy się również tutaj do wszystkich ludzi. Świetnie, a Tobie co się podoba? Osobiście w branży jestem ponad 20 lat i jestem bardzo mile zaskoczony wizualizacją tych przede wszystkim ciężarówek i tym, że no, mamy tu rzeszę fanów tej motoryzacji. Także no, organizacja i przede wszystkim sprzęty, które tu przyjechały, no, świetnie to wygląda. Świetnie, bardzo dziękuję Wam za wypowiedzi. Dziękujemy. I zapraszamy.